Kiko ta kiko amigonan? Bon bini na bo Computers Vibe. Awe nos lo konsiderá sinku tepnan trahando for di kas durante tempu di coronavirus. Tep number unu, Skohe un lugar dediká pa traha ku ta safe, agradabel i ku tin aparensia di un ofisina. Tambe apartá bo mes for di famia, mesa di kas i distrashonnan pa dje manera bo por konsentrá riba bo trabou. Tep number dos, Kuminsá ku organisá bo dia dor di traha un plan, un schedule i tambe un checklist. Tep number tres tin aber ku password. Protehá bo negoshi, inkluí bo aparatonan, bo dokumentonan i tambe tur bo informashonnan. Tep number kuater, Tene interakshon online ku frekuensia ku bo koleganan, bo klientenan i tambe bo sosionan. I finalmente tep number sinku, Tuma un pousa apropiado. Sali fo'i kas kana un ratu. Tambe hasi ehersisio, tur eseinan ta yuda. Pues e sumario ta, skohe un lugar dediká pa traha, organisá bo dia, tene interakshonnan online ku frekuensia, protehá bo organisashon i tambe tuma pousanan apropiado. Hasiendo tur esakinan, siguramente lo bo tin éksito hasiendo bo trabou for di kas mes durante e temporada di coronavirus.